Don't you look at me like that. There. Serves you right. 今日は来てくださってありがとう。日本に来れてとても嬉しいです。私の日本語はここまでです。I think that as the life of the play progressed, as you can imagine, it's difficult to suggest a frozen sea on stage. それこそお芝居もずっとかかっていったわけなんですけれども、凍りついたその海っていうものを表現するっていうのがとても難しいということが分かりました。And the longer the play went on, the more one wanted to be able to show its infinity. で、そのお芝居が長くかかればかかるほど、その凍りついた海っていうものを何か永久的に留めておきたいみたいに思いまして。And that the sea in many ways is a metaphor because Francis spends so long looking towards Australia. And at the end of the film, the boys walk out, if you like, into their future. で、その凍った海っていうものは比喩的に使われているものでありまして、フランシスはその将来的にオーストラリアに行くかもしれないというふうにオーストラリアの方にずっと目を向けていて、で最後のところでも少年は自分たちの未来に向かって歩んでいくっていうところになります。So putting it on film gave me the freedom to, thanks to modern technology and the computer, because that's the only way we could do it, it gave me the freedom to create an infinite frozen sea. ですから映画には本当に自由が利くんですけれども、最新技術、そのコンピュータグラフィックスを使いまして、それでもって凍った海っていうもののその永久的にとどめる形で残すことができました。And at the same time, on film, I could make the landscape become a really important character, so that the actors were, if you like, figures in a landscape. で、映画の中ではそれこそ風景もキャラクターの一部みたいな形で作ることができまして、でその中にそれぞれの登場人物が何か形のような形でもって、風景の中に入ることができた、自然な形で入ることができたわけです。Also, the character of Francis on stage, it's very difficult with a major character who doesn't speak very much and doesn't want to speak very much. On film, of course, you can use a close-up to help us understand what she's thinking. でフランシスの役なんですけれども、舞台の場合はあんまりセリフがないわけなんです。でも映画化した場合はそれを顔のクロースアップにして彼女の頭の中でどういうことが今考えられているんだろうみたいなことを見せることができます。Want a hand? Fine. Here. Small cock first. You be careful, Alex. It wants that face. Give her the moon, she'd want the stars as well. Ah, we all want. I want, I've always wanted. I'm wanting yet. I can fix my own chain. Oh, well. Don't take it off. Hey! Fix it yourself. Leave the bloody thing. I said leave it. What's your name? Nita. Eh? Nita, for God's sake. You've got my hand. I think it's very rare that circumstances collide in the way that they did for this film. この映画に関してなんですけれども、本当に偶然な形でこういうことになったわけなんです。And it's a very big sacrifice that Sean Thomas, who played the part on stage, made. でショーン・トマスに関して、それはステージの方でそのフランシスをやった人なんですけれども、かなりの犠牲だったんじゃないかっていうふうにも思うんです、エム・トマスさんが出るということでも。But I suppose it's one that I'm sensitive towards because I spent quite a long time playing Les Liaisons Dangereuses in the theatre before the film Dangerous Liaison was made. でも実際に私の場合でもそうなんですけれども、危険な関係が映画化される前に私は舞台の方で長年俳優として出ていたわけです。But
But it just so happens that, of course, it's easier, on a very practical level, it's easier to raise the finance for the film because Emma Thompson agrees to be in it. まあ実際に映画に関してなんですけれども、エマ・トンプソンが出演してくださるということが決まってからは、もちろんその資金集めみたいなことに関しては簡単になったわけなんです。But I wouldn't agree to that if I didn't think that it was absolutely right that she should do it. でももちろん役が彼女に適切なものでなければ私はそれには同感しませんでした。And in the same way that when I asked Phillida to do the play, because she did it before Emma was ever connected. でもちろんエマが関わる前なんですけれども、フィリダは舞台の方でも関わってるわけですから。It was the first time that Phillida had been able to appear on stage for 5 years. Because she had been nursing her own mother, Emma's grandmother, through Alzheimer's disease. やはりフィリダも当時これは5年ぶりの舞台の復帰になったわけなんですけれども、彼女にとっては彼女の母親とその自分にとっての祖母なんですけれども、両方ともアルツハイマー病にかかっていたので看病しなければならなくて、それでもってこの舞台が5年ぶりの復帰となったわけなんです。So I suppose you just have to believe in some kind of fate which says that she brings that knowledge to a part where she has to play a woman on the brink of some mind-altering illness. ですからそれが運命とでも言えるんでしょうか。彼女の今まで経験してきたことが実際にその知識となって自分のこの役でもってやはりだんだんボケてくるような女性のそういうものにその知識を生かしたんじゃないかというふうに思います。And that by the time you come to make the film, Emma is at the right age in her life and perhaps at the right stage in her career to play the mother of a 17-year-old boy. で実際これを映画化することになりまして、エマ・トンプソンの年齢も17歳の息子を持つ母親という年齢にとてもふさわしい時でありましたし、また彼女のその人生のキャリアにおいてもちょうどいい時期だったんじゃないかと思います。Because that's quite a brave thing for a leading film actress to admit. やはり主役の女優級の人ですとこのような17歳の息子を持つ母親役を演じるっていうのはかなり勇気のいることですから。There's no bus coming. There's none in sight. What's wrong with you? I'm cold, that's all. Stamp your feet then. Need the toilet. Cross your legs. I'm not a contortionist, Lily. Catch your death standing here. Catch your death before you catch a bus. Well, number one, you couldn't think of putting them together in the film unless you had the utmost respect for them as individual actors. それぞれ独自として才能のある素晴らしい女優であるということを認めていなければ2人を一緒に共演させることはできなかったんじゃないかというふうに思ってます。Otherwise, it would just be a gimmick, and it would be disrespectful to Sharman MacDonald's script. そうでないと本当にただお遊びみたいなギミックみたいな感じになってしまいますし、脚本家のシャーマン・マクドナルドに対して失礼だというふうに思いますので。So, as I've said, Phillida was there by right because she had played the part originally. で母親役のフィリダに関しては舞台から映画に移ったわけですから、ある意味で彼女の権利としてあったみたいな感じなんです。And so, therefore, I don't really have any memory of. I don't think of them as mother and daughter at all. で私が実際に見ていると監督として見ていると彼らを母親と実際の母親娘というふうには見えないわけなんです。And that's partly because they do have an extraordinary relationship. でそれに関して本当にすごいある意味で2人の関係っていうのがすごいものだからだかと思います。They actually live opposite each other in London. でロンドンに行っても実際にそのフィルダ・ローとエマ・トンプソンっていうのはお向かいに住んでいるわけなんです。通りを隔てて。So they're always running in and out of each other's kitchens. ですから常にお互いの台所に行ったり来たりしてるわけなんです。So it's like working with two friends. ですから本当に2人の友人と仕事をしているような感じでした。Which means we saved some money because we only had to have one trailer. そういう意味でお金もあんまりかからなかったということなんです。1台のトレーラーで済むということなんです。And I suppose the only problem, because their relationship is not the one which is on screen.
で彼らの実際の関係っていうのは映画で見るような母娘の関係のようなものではないんです。I think if you believed that they were really arguing, then that's all credit to their acting ability. で本当に喧嘩してるような感じに見えたとしたら本当に素晴らしいその演技だったんだと思います。I think in real life, the only problem you have is working out which one is actually the mother and which is the daughter. で実際に彼らと仕事をしていて問題があるなというふうに思ったときは本当にどちらが母親なんだろうなんていうふうに思うときなんです。Because Philida is far more like a crazy teenager. でフィリダローっていうのは本当にクレイジーなティーンエイジャーのような感じの人なんです。Always being organized by Emma. で常にエマに仕切られるわけなんです。Just like life, I'm sure, really. まあ実際の人生はそういう感じですね。They're all wonderful actresses that you mention, and there's a lot more where they came from. まあ女優さん本当に素晴らしい方々ばかりなんですけれども、今そちらがおっしゃってくださった方々でももっとたくさんいるわけなんです。I think it's wonderful that there are parts for women who aren't just 22 years old. もうそれぞれ皆さんお年の方なんですけれども、22歳の女優さんにしか役が来ないっていうんではなくて、そういう方々にも役が来るっていうのは素晴らしいことだと思います。And I think in my film, Philida Law proves that you can be very, very beautiful and over 60. でフィリダローの場合もそうなんですけれども、60歳以上なんですけれども、彼女の年齢もそれでもいまだに美しいということは皆さん認めていただけるんじゃないかと思います。Badge up a bit. Beg your pardon? Nice fire. Yeah. Can I share it with you? Please? I could do with a warm. Be delighted. Is that right? Good way to get by of this. Sorry? Sitting on cold stone. Don't let me keep you from the warm. Thank you. What do you see? I don't know. It's a whole area of society whose story doesn't get told, and that's one of the reasons that I wanted to make the film. まあこういうお話っていうのは一般に映画化されてるとか人に伝わったりしないものなんですから、ですから私の方で今回映画化しようというふうに思い立ったわけなんです。And I agree with you about the scene between the boy and Emma and her hair. It's very sensual and sexy, and it's something one couldn't discuss too much with him at the time. Let's just say that he's on the cusp of manhood, and so I think he understood. まあ男の子はフランシスの髪に触れるシーンなんですけれども、とても官能的なシーンでありセクシーなシーンでありというふうに私も思っています。ただし男の子もまだ小さかったし、これから男性になろうとしているところでしたので、その役作りに関してあんまり私の方で話して触れることができなかったんです。Well, he's a very intelligent young actor, and a lot of the time, there are certain times, I think, with actors when you don't need to discuss what's happening. It's very obvious that for Emma at that moment, it's a memory of her husband, and so you leave. I think what's interesting about the scene is that the two people are in their own worlds, and so that's what you photograph. それこそ男の子なんですけれども、とても頭のいい子でありまして、で私たちの方であんまりその役作りに関して話す必要がないほどだったんです。でエマに関してもシーンでは自分の夫の思い出みたいなものに浸るようなところでありまして、でそれぞれ男の子もエマの役に関してもそれぞれの世界にいる、そういう状態でした。So in a sense, it's not the boy's hands that she feels; it's the memory of her husband's. ですから実際に触れているのはもちろん男の子なんだけれども、エマの側から見れば実際自分の亡き夫が触れている、そういう感じに見ていたわけです。And the sensuality is for the audience to feel, I think. でその官能的な面っていうのはもちろん観客が受け取っていただいたんじゃないかと思います。And I think it's interesting, maybe it is Eastern and not English, but it's interesting to see that a 14-year-old, 13-year-old boy's hands on a 38-year-old woman is, there are no rules as to what is sensual.
本当に東洋的に見えるかもしれないんですけれども、13歳、14歳ぐらいの男の子の手がそれこそ38歳の女性の髪に触れるところなんですけれども、本当にそういうシーンでもっても、規則みたいなものっていうのはないんじゃないかっていうふうに思ってます。どういう面でもその官能的な面っていうのは出るんじゃないかと思います。It's very important that the audience is very much part of the narrative of this film, and the way that you tell it as individuals is crucial. That every generation is represented in the film, and so everybody, man, woman, child, mother, aunt, cousin, brother, whatever, can find their own point of entry to the film. それこそ観客はここのお話に関しては語りの一部みたいに思ってくださって構わないというふうに思います。でこの中ではそれこそそれぞれの世代が代表されていますし、例えば男性も出てる、女性も子供も母親も弟もというふうに皆さん観客はそれなりの解釈の仕方をしていただいていいというふうに思ってます。And that means that the ending will mean different things to different people, and so I wanted to make it as open as possible. If you wish, you can say that they're walking towards their death. If you wish, you can say that they're walking towards life. The two things are very close together. それこそエンディングもいろいろそれぞれの解釈であっていいんじゃないかというふうに思っております。そこら辺は私の方ではオープンにしておきたいというふうに思ったわけなんです。で2人の少年たちなんですけれども、死に向かって歩んでいく、または未来に向かって歩んでいく、そういうふうにいろいろな解釈の仕方できるかと思うんですけれども、その2つのエンディングの仕方っていうのは近いものじゃないかっていうふうに思ってます。But whatever, it's walking towards a world that we as adults have created for them. We're the ones who stand on the shore looking outwards. でも私たちが実際大人として作り上げたものの上を子どもたちが歩んでいくんだ、そういうことになります。It's always the young people who will step out there bravely. And of course the ground underneath their feet is shaky, and ever more so, I think. で実際私たち大人は浜辺のところでただ見ているだけであって、で私たち大人のできないその勇気とか勇敢みたいなものを持って子どもたちが歩んでいく。でその歩んでいるその足元のアイスっていうのは、氷というのはかなりちょっと危ないような状態であると。But even if you think that they're walking to their death, I hope you applaud their courage, so that it's optimistic. でももしそれが死に向かって歩んでるんだったとしても、大人の私たちとしては勇気を持って歩んでいっているんだな、偉いなというふうに褒めたたえたいというふうに思います。I'm all right. I don't need you. Don't you ever say that to me. I was a young woman when I had you. With a young woman's preoccupations, you taught me to care, my God. You taught me to look after you 24 hours of the day. Step by step, the two of us went. So what do you expect? Just because you're all grown up, I have to stop all that caring? I have to stop to know you're all right? I'm fine. You don't look fine. I'm not sick. I want the best for you, that's all I want, Francis. I'm sure it all depends on each project, and as I know as an actor that every project is different from, each one is different from any other. 本当にプロジェクト次第だと思うんですけれども、俳優としては私が言えることは、それこそプロジェクトっていうのはそれぞれ全く違うと。It depends on the budget, it depends on how long you have to film, it depends on the weather. 予算にもよるし、そのどのぐらい期間がかかるかっていうことにもよるし、天候にもよるし。But if there is one constant in filmmaking, you know that it is very, very collaborative. ただ映画作りに関しては本当に共同作業であると。So I suppose my experience as an actor in film means that I could gather around me people who are not only experts in their field but friends. ですから俳優としての私の経験がありますので、そのいろいろな分野の専門家だけはではなくて、その自分として友人として思えるような人たちをずっと周りで囲んで一緒に仕事ができるということなんです。So that, for example, with Joan Bergen, who designed the costumes, I inherit not only a costume designer but a philosopher.
ですからジョン・バーゲンなんですけれども、コスチュームデザイナーとしてではなくて、それよりももっと哲学者みたいな感じでいろいろな考え方を私は彼女から学ぶこともできました。So that, she was there every night watching rushes, and if she didn't approve, then I knew I was in trouble. で私と一緒に毎日その日の出来具合のラッシュのようなものを見まして、で彼女のその OK が出なければ何か問題があるなというふうに私の方で思うほどでした。So in many ways that of course eases the fear, because you know that so much of the business of the filmmaking is in the hands of people you trust. で本当に自分の信頼できるような人たちに囲まれていたわけですから、そういう意味でも、今回初監督なんですけれども、それに対する恐怖心みたいなものは軽減されたわけです。Having said that, of course, it was important to me that the cinematographer was somebody that I would go hand in hand with. で本当に撮影監督っていうのは信頼できる方でしたし。So as it turned out, I chose Seamus McGarvey, who had only made 2 films before The Winter Guest. でシェームス・パッカービーなんですけれども、ウィンターゲストの前に2つしか映画には関わってなかった人なんです。So, if you like, we went hand in hand with our own naivety. ですから本当に手に手を取り合って、本当に私たちは無邪気なような子供のような状態だったんですけれども、それで前進していったわけです。But I mean, I think he's done a wonderful job. So he now is a big star as a cinematographer. で本当に素晴らしい出来具合で素晴らしい仕事をしてくださいましたので、今撮影監督としては本当にスター的な存在です。In terms of what I'll do in the future, no, I won't stop acting. That's what I'll be doing for the rest of this year. As a director, it's a question. I think this was such a special piece in terms of the way it happened, and I'm sure that any other project I do as a director is likely to be a script that arrives on my desk, so it'll be a different starting point. 将来的には少なくとも今年いっぱいは俳優の方としてやっていきたいというふうに思っております。でまた映画にも関わりたい、映画監督としても何かしたいというふうに思ってるんですけれども、今回のものは特別でありまして、次のものも脚本次第じゃないかというふうに思ってます。But it's a very long process. I finished filming it a year ago. 実際に長くかかるものでして、この撮影っていうのは。でこの撮影が終わったのも1年前以上にはもう終わってるわけなんです。Since when it's non-stop post-production and editing and marketing and promotion. でもそれ以来ずっとポストプロダクション、エディティング、マーケティングというふうに関わってきてますので、本当にノンストップのような状態なんです。So for somebody who is at heart an actor and learning to be a director, it makes you very itchy. ですから俳優としてこれから監督になりたいというふうに思っているような人たちにとっては本当にじれったいような状態なんです。But I scratch a bit. でも痒くなったらちょっと書く程度です、私は。Hey, you could help. Busy. What'd you call that? Maggot. You know what you should do? What? Rub some deep heat on. What for? Make it grow. How? Heat. Eh? They swell in the heat. Do they? They swell in the heat, shrivel in the cold. Deep heat makes them grow. Penetrates. Try it. A good dollop. That's all it is. Better than nothing. Will it make my balls throw up? Dunno. Put it away. Keep it warm. It's burning a bit. That's it working. Keep still. Sam. What? It's burning. It's burned too, a bit. Sam. What? Sam. For fuck's sake. It's burning, it's burning. My penis is on fire. Jesus. Give your kicks up. Help my Bob, help my Bob. Someone will see. Help
As to how cold it was as cold as it looked. でその寒さのその温度なんですけれども、実際寒く見えただろうけれども、そのぐらい寒かったわけなんです。Emma Thompson says in an interview once that that we were wearing so much thermal underwear and protective gear that she used to come to me in the morning and ask my nose some questions. で実際にエマ・トムソンもインタビューで言ってたんですけれども、その撮影中にはかなり厚い下着を着ていたもんですから、私のところに来まして、でこれでいいんだろうかみたいな感じで聞いてきたものなんです。Because that's all she could see. で彼女はほとんど厚い下着だけで覆われていたので、何も見えないほどだったんです。And certainly, I think it's now famous, certainly in England, and it's true that between takes, she used to put her boots in the microwave to warm them up. で実際イギリスでもそれはもうよく知られていることなんですけれども、この撮影の間中、エマ・トムソンはその自分の履いていたブーツを電子レンジの中に入れて温めたりするほどだったんです。I think Phyllis had tried it with her socks, but they were made of nylon, so they melted. で実際フィリダル母親の役の人も自分のソックスを入れてやったんですけれども、ナイロン製のソックスだったので溶けてしまいました。It was freezing. 本当に凍えつくほどでした。寒かったです。Never seen a frozen sea. 実は凍った海の方なんですけれども、まだ未だに見たことがないんです。Frozen lake. まあ凍った湖ぐらいだったら見たことがあるかもしれません。Frozen river. 川もあるかもしれませんね。Frozen stream. でそれこそ小さな川なんかもあるかもしれません。Frozen puddle. まあそれこそそこら辺のよどんでるようなところも見たことがあるかもしれませんね。凍ってるみたいな状態で。So I suppose you just expand it a lot. でそれをただ広げていっただけなんです。And I didn't create the town. It's been sitting there for 200 years. で実際に私が作った町ではなくて、まあ、200年ほどからもうそこに存在していた町なんです。I was just fortunate that it exists, and that in some ways it's good for the film because it's not very inhabited, so it's good from a practical level to make a film there. But it's sad also because it reminds you of the death of the fishing industry in Scotland, so that all those towns are actually, all those houses, and most of them are holiday homes, wandering tourists. まあ、実際にそういう場所に巡り合えたっていうのは幸運だったというふうに思っております。で実際この映画を作る際になんですけれども、ここの町っていうのは人口がとても少なかったので、だから映画が作りやすかったっていうことも言えます。ただその反面、ここは漁村なんですけれども、もう全く人がいなくて、で漁村としてはもう死んだような存在でしたので、それは残念なことだというふうに思ってます。でほとんどここの人たちの住民なんですけれども、自分の家を開放してホリデーホームみたいな形で人が来て泊まるような形になっていたりするような状態なんです。So next time you're in Scotland, you could rent one. ですから今度スコットランドに行った際にはそこに泊まれるんじゃないかと思います。No, you're right. As I said before, he'd only made 2 films. One of which was I had seen, and one of which he was still shooting. So I went to meet him on the set of the second one. 実際彼はこの前には2本しか撮ってないということなんですけれども、1本は私もすでに見ていまして、でその1本は彼の撮影中に私は見に行ったわけなんです。And it was very important to me that it was a meeting of personalities that were going to work happily together. でそのパーソナリティがそのいろいろ絡むわけなんですけれども、それに関して私たちは一緒に共同作業することになったわけです。He has no dark side to his personality at all. で彼自身のパーソナリティなんですけれども、全く暗い面を持ってない人なんです。So you know there's always going to be somebody smiling at 5:30 in the morning. ですから朝の5時半でも常に彼は微笑んでいるような人でした。And still smiling at 4 o'clock in the afternoon when the light is gone. でそれが午後4時ぐらいになって、もう日がなくなってもいまだにそれでも彼は笑っているような人だったんです。So it's important to me since I do have a dark side. ですから私は暗いところも持っていますので、そういう私にとっては彼は本当に重要な存在でした。And we agreed very much on the way the film should look. And as I've said a few times this week, it happens to be set in Scotland, but it's not important that it's set in Scotland.
まあ、実際に私たちその映画でもってどういうふうに映すみたいなことに関してはいろいろと意見を交わしまして、でお互いに同感したわけなんです。で実際これはスコットランドなんですけれども、スコットランドのように見えなくてもいいというふうに2人とも思ったわけです。I mean, I hope that it speaks very directly to people in Japan and wherever else. でもそれが日本人の観客にとっても、世界中のどこの観客にとっても、自分たちのところでも起こるようなことだというふうに直接的に感じ取っていただきたいというふうに思っています。So in that sense, the word that we always came up with when we talked about the landscape and the way it should look is that it should be more like the surface of the moon. ですから風景のことに関して話し合った際には、どこ風っていう形ではなくて、もう月面のような感じに撮ってほしいというふうに話したわけなんです。So in that sense, it was a very happy collaboration between the towns we were in and the art department and Seamus. ですからその町とアートデパートメントとそれとシーマス・マクガービーの本当にとてもいいコラボレーションになったんじゃないかっていうふうに思ってます。The only things in the film that are a set are the inside of the house and yeah. 実際この映画でもってセットだった部分っていうのは家の中。And the area of the beach where the two boys spend most of their time. それから浜辺なんですけれども、2人の少年が過ごした部分の浜辺。And the part of the sea where the two teenagers walk out onto the ice. であと2人のティーンエイジャーの男の子と女の子が氷の上を歩くところがあるんですけれども、そこの部分です。So we created the rocks, and through a gap in the rocks, we created about 75 meters of frozen sea on an airfield. で実際その岩と岩の隙間のようなところなんですけれども、75メートルぐらいの部分の、それこそ飛行場で今使われてない部分があるんですけれども、そこを使ったわけなんです。And then the computer took the sea from that 75 meter mark to the horizon. でそこの75メートルから地平線のところまでコンピュータグラフィックスで海のところを使ったわけなんです。And likewise, at the beginning of the film, when there's a big helicopter shot, the seagull's point of view, that's, of course, I went up in the helicopter and we shot that is the town as it exists, but of course with water. And then the computer firm in Los Angeles called D-Res, they, with great skill, reformed every single frame of it into a frozen sea. で一番最初のシーンのところなんですけれども、実際自分もヘリコプターに乗りまして、それでもって街とその海のところを空撮したわけなんです。で実際カモメの目から見たような感じで撮ったんですけれども、それを、LA のコンピューターの会社で D レーズというところがあるんですけれども、そこが全部凍らせてくれたわけなんです。頭のところでずっと歩いていらっしゃいましたよね。もう凍ったところか雪の上を、あれは本当に歩いていらっしゃったんでしょうか、フリーダさん。Oh, well, that right at the beginning, that's snow. That's a field covered in snow. And fortunately, we did have some snow just at the end of shooting. So I sent her and the second unit out with a camera and said, just get her walking across that field. Because I was busy having to shoot something else. 本当にこんなことに、あそこのところはもうただ雪が積もっているところだったんです。で実際彼女に歩いてもらったんですけれども、撮影の最後の方になって実際にそこに雪が降りましたので、ですから第2ユニットの人たちにカメラを持たせて、でフリダローを連れてあそこのところを歩かせろというふうに言ったわけなんです。私はちょっと忙しくて他の方に関わってました。And I think on the same day, because we suddenly had some snow, it meant that I could do the shot with the bus. でその日にやっぱり雪があったものですから、バスのシーンなんかも撮ることができたわけです。And that's why, if you see the film again, there's Sheila Reid looking out of the window as the helicopter pulls away from the bus. で実際ヘリコプターから撮影しているわけなんですけれども、バスからこうやって遠ざかっていくと、シーラ・リードがバスの中から外を見ているところがあるんですけれども、But you notice that the other woman is not facing the camera. でももう一人の女性っていうのはカメラの方を見ていないと。Because it's not Sandra Vo. で実はそれはサンドラ・ボーじゃないんです。その時使ってたのは。It's just whoever was available in a hat. そこの中にいた人を適当に探してきたわけなんです。Turnips! They feed the cows on. One black.
There's better not be turnips in heaven when I get there. She needs watched. Right, is that the hand? Aye. Well, you change. You think it'll last forever? That's what you think. Sir, for God's sake, will you just be careful? Now you started in September when you were young. Up the hill to Christmas. Roller coaster ride to spring. I know we fought. You scratched each other's eyes out. I like a fight. Will you slow down? Don't you speak to me like that. You're going to I fall. can walk this beach as well as you You'll can. break your ankle. I'm not an invalid, Francis. I could go for a walk if I like. Come on, and we'll have a picnic. God, if I thought I was an invalid, I'd give up here and now. What are you trying to prove? Get your skates on. You're on your own, Mother. I'm not playing. I'm not ready to face the flames. Jesus, Mother. Well, it reminds you how patient you should be as an actor. 俳優として忍耐強くなければいけないなっていうことを思い知らされました、今回監督としてになって。But I had a very special example, and I think we all did, really, in watching two 13-year-old boys. 本当に今回いい例があったんですけれども、13歳のその少年2人の演技を見ていて、本当に私も涙通るものがありました。So in a sense, whether I wanted to or not, I also had to be a teacher. ですからそれは私が好き嫌いにかかわらず、自分がある意味で教師というふうな立場に彼らの前ではならなければならなかった。So I suppose being a teacher means you've got to decide what it is you want to teach. で、先生になったからには何を教えたいのかということがはっきりしてなければいけない。And it just reminds you that there's a very direct relationship between discipline and freedom. それこそ自由と訓練というところの間には、それこそ本当に直接的な関わりっていうものがあるんだっていうことが分かりました。So the job with the boys was to not trample on their wonderfully free spirit. ですから本当にその自由な魂みたいなものを彼らはまだ持ってるわけですから、そこら辺をあんまり邪魔しない程度にしなければいけないし。But to make sure that I had enough time rehearsing with them so that they were, if you like, schooled, and that we could film any scene on any day, given the problems with filming. でも何度もリハーサルを長い期間重ねてやらなければならないんですけれども、彼らも学校がありますので、そこら辺のところをうまく調整しなければならないというのもありました。And I think one of the main things that sustained me through the editing process で、それこそエディティングのところなんですけれども、最終の編集のところにだって。is the fact that I never tire of watching their work. 彼らの演技をしているところを見てますと、本当に飽きることがなかったんです。And it reminds, or should remind, any actor that it doesn't matter how much homework you do or how much you rehearse your scenes in front of a mirror. で、それこそ俳優としてなんですけれども、どれだけ宿題をやっても、またどれだけ鏡の前でリハーサル自分でやったとしても、That your real job is to listen to your fellow actor and respond to them. 実際の自分のその役割っていうのは、その共演している相手の言っていることをちゃんとよく聞き取って、それに対して自然な形で反応するっていうことなんです。Which I think they both do faultlessly. で、その2人っていうのは本当にそれを素晴らしくやって解けたんじゃないかと思います。And to have courage, because a lot of what they were asked to do was very difficult for them. で、彼らに要求されていたことっていうのは難しいことが多かったものですから、かなり勇気も必要だったんじゃないかっていうふうに思います。Because certainly Sean was very worried about when he went back to school and what people would say about the size of his genitals. 実際そのショーンなんですけれども、学校に戻った際にみんなにそれこそペニスのことでいじめられるんじゃないかというふうに気にしてたことでした。No, I never met her, and the problem was that I had to fly to Montreal and introduce the film at the festival. I think it was on the Monday after she had been killed, and that's a very difficult situation to be in. So you don't want to be sounding frivolous because you're at a film festival talking about a film, and because I'm English and because it was a world event, it felt appropriate to speak about her briefly. And I think what I said at the time was that I thought the film contained something of her spirit.
実際に私は元ダイアナ妃には会ったことがないんですけれども、でも私が実際この作品を持ってモントリオール国際映画祭に出た際には、彼女が亡くなったばかりの、確か月曜日だったと思うんですけれども、亡くなったばかりで私は到着したわけなんです。ですからあんまり国際的な映画祭に出られたということで楽しんで陽気な感じでいるわけにはいかずに、やはり同じ英国人ではあるし、でまたこれは世界的なイベントでもあるので、何か短く述べるべきだなというふうに思ったわけなんです。で私が言ったことは確か彼女の何か精神的な面をここの映画でも出してるんじゃないかなと思うというふうに確かそのようにも述べたと思います。Unfortunately, I didn't. You know, when you go to Venice, you're a prisoner to your own film. 実際ベニスの映画祭に行きますと自分は自分の作品の囚人のような感じの存在になりますので、彼とはもちろんお会いすることも出会うこともなかったんです。It's a bit like a dog in quarantine. それこそなんて言うんでしょう、その国に入ってまず犬がすぐには入れられませんよね。ある一定の期間閉じ込められているようなそういう状態だったんです。So you don't really have any free time. で全く自由がほとんどないし。And his film hasn't come to England yet. で彼のその花火の作品なんですけれどもまだイギリスでは公開されてないんです。But all I heard were wonderful things. ただ素晴らしいことだけ聞いてますね、彼の作品に関しては。So I very much look forward to seeing it. ですから拝見するのも楽しみにしてます。Because I certainly think, and I'm not just saying this, the Winter Guest owes a lot to when I was at art school seeing a lot of Japanese cinema and to my work in the theatre with Ninagawa. で実際このウィンターゲストなんですけれども、私がアートスクールに行っている際にかなり日本の作品なんかも見たわけなんです。でその日本の作品から追うところっていうのもかなりあると思いますし、また蜷川幸雄さんから追うところもかなりあるんじゃないかっていうふうに思ってます。I mean, I'm not sure how conscious it is, but certainly when people have seen the film in England, they say this does not look like an English film, whatever that is. 実際にそれは意識的にできたものかどうかわからないんですけれども、これをイギリスで公開した際にはあまりイギリス的ではないというふうにイギリス人の観客なんかは思ったものなんです。What do you see? What can she see, for God's sake? That's a shield she's holding up in front of her. I see you very clearly. Weddings, Francis, that's where you're headed. This sees what I tell it. Often and often, it'll sniff out more. It'll see the person, if they'll let it. If I'm lucky, it'll sense their secrets too, and lay them out, every single one. Then if you heard that it... Oh, chaos, my lass. You've got to open out your arms and let chaos in. Don't you smile like that? You know all about chaos, and I know you do. I've seen your bedroom. Why's that funny? Go on, laugh. I don't care. What is it? Listen. They creep, these houses. They're haunted. They are not. My dad haunts this one. I see more of my dad now than I ever did when he was alive.